א שטייגער די חפץ חיים זאגט די וואכעדיגע סדרה, זאגט די חפץ חיים, גיב א קוק, מעביר סדרה זיין צווישן שני און שלישי, בנימין האט געהאט צען קינדער, וויפיל איז געווען? חמשה וארבעים אלף ושש מאות, חמשה וארבעים אלף ושש מאות, פון צען קינדער, דאן זאגט די חפץ חיים האט געהאט איין זון און ער איז געווען א טויבער, פון אים איז געווען ארבעה ושישים אלף וארבע מאות, ער איז געווען דער צווייטער למנין השבטים. זאגט דער חפץ חיים, דו זעסט, נארמאל האט אויסגעזען יעדן איינעם ווי ער האט צען קינדער, פון דא גייט ארויסקומען מיט נישט זיין קיין זאל וואס מען וואס מען קען מיט אים דארף נעמען עפעס א שאטע, נישט גיין קיין זאל וואס מען קען ארייננעמען זיינע קינדער אייניקלעך, 45 טויזנט, דאן איין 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 זון א טויבער, אים קען ער עפעס א סאלאן נישט אריינלייגן זיינע אייניקלעך, גיב א קוק ס'איז אסאך מער ארבעה ושישים אלף. זאגט דער חפץ חיים, כאן גילתה לנו התורה כי אין חכמה ואין עצה לנגד השם. והנה לבנימין בן יעקב היו עשרה בנים ולדן היו רק בן אחד, ניחושים בדן זאת ועוד שבן יחיד זה היו חרש, כמו שאמרו בגמרא, די גמרא סוטה י"ג. ואף על פי כן, סוף דבר היו, דן מריבה באוכלוסין הרבה יותר מבנימין ושאר שבטים, אסאך מער. דער חפץ חיים מסיים מכאן יש ללמוד, שמי שהשם חפץ בו יכול להצליח מבן אחד יותר ממי שיש לו עשרה בנים. ער וועט מצליח זיין פון איין זון מער פון עשרה בנים. זאגט ער די זעלבע זאך וכן הדין עם נכסים, ס'איז ביי געלט זאכן אויך. מיט ער פאפ. יש לך עני מצליח ושמח בחלקו, ולהיפך יש עשיר שאינו מצליח כי עושה חילום השם. איינער לעבט א פרייליך לעבן, האט זיין לעבן ס'גוט, און דער עשיר אלץ. ווי געזאגט קען זיין א מענטש וואס האט גארנישט אין מגדל העמק, קען זיין איינער וואס האט א גרויסע גביר אין העמק הבכא, פארשטייסט? ס'איז עושה חילום השם, ס'איז נאר צום אייבערשטן, נאר צום אייבערשטן.